Hadirin dan hadirat, Imam Al-Qurtubi berkata dalam tafsirnya, ayat di atas menunjukkan bahawa hukum mencintai Allah dan Rasulnya adalah wajib. Tidak ada perbezaan pendapat dalam hal ini, dan cinta kepada Allah dan Rasulnya mestilah melebihi daripada cinta kita kepada yang lain. Memang cinta, tapi cinta kita itu tahapnya mesti melebihi. Itu sebabnya salah satu daripada jenis syirik besar, ada 8 macam. Kita akan sebut nanti pada penghujung buku ini. Syirik ada 2, syirik besar dan syirik kecil. Definisi syirik kecil, syirik yang tidak membuat hancurnya amal saleh. Dia hanya menghancurkan amal berkenaan sahaja. Contohnya riya. Bila kita umpamanya salat asar tadi ada riya, tapi zuhur ikhlas. Asar riya, menunjuk-nunjuk. Asar saja yang rosak, sebelumnya tak rosak. Tapi bila kita buat syirik besar, seperti Ustaz buat contoh tadi, iaitu syirik sifat. Selain Allah yang memiliki sifat mengetahui perkara gaib, kita juga beri pada bomo tahu perkara gaib tentang future kita. Hancur bukan hanya salat atau ibadat hari itu, semua ibadat sebelumnya. Walau naik haji dah 10 kali, hancur semua. Yang kedua, syirik kecil. Dia tidaklah mengakibatkan kekal dalam neraka. Tapi syirik besar, dia mengakibatkan kekal sampai di dalam neraka selama-lamanya. Tidak ada peluang untuk keluar. Tapi dengan catatan, bila sampai mati dia tak sempat tobat dari syirik besarnya itu. Mengapa kekal dalam neraka selama-lamanya? Bila ada syirik, mengapa tak ada peluang keluar? Mengapa? Karena akibat syirik besar, semua amal saleh tidak ada nilai di sisi Allah. Dapat faham? Ayat 65 Az-Zumar. Tolong ikuti. La in asyrakta la yahbatanna amaluk wa la takunanna minal khasirin. Sekiranya kamu terlibat dengan syirik, niscaya hancur musnahlah segala amalan-amalan kamu, dan kamu kelak pasti termasuk orang-orang yang rugi. Mungkin ada yang tanya, Ustaz, macam mana dulu kita terlibat, Ustaz? Pergi ke kubur-kubur keramat, minta-minta doa. Itu pula satu lagi, namanya syirkut doa. Salah satu syirik besar, syirkut doa. Minta kepada yang diminta itu pula nombor rekor pula tu. Nah, double pula. Dalam syirik sebesar lagi. Itu namanya syirkut doa, syirkut sifat. Nah, Ustaz dah sebut tadi satu lagi syirik besar, syirkul mahabbah, syirik cinta. Ini dia. Bila cinta kita kepada Allah sama tarafnya dengan cinta kita kepada suami ke, isteri ke, kita telah menyekutukan Allah dalam cinta. Bahaya tak? Bahaya. Ayat itu mata ke ayat 65 Az-Zumar, tentang bahayanya syirik ini dapat menghancurkan semua amal. Nah, pertanyaannya, Ustaz, kita dulu pernah buat syirik besar, Ustaz. Pernah cakap bomo, kita pernah percaya, kita pernah datang ke kuburan minta-minta kepada selain Allah. Tapi sekarang kita dah insaf, Ustaz, tobat. Apakah pahala amal-amal dulu itu hancur juga kah?
insya Allah, kata ulama, dia datang balik. Ini yang bahaya ni, bila syirik ni sampai mati dia tak taubat. Itu yang bahaya itu. Yang Allah kan sebut pada ayat 48 dari surat An-Nisa, satu-satunya dosa yang Allah tidak akan ampun adalah syirik. Kalau tidak salah, kalau tak 48, 68, tolong ikuti dari surat An-Nisa. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna zalik liman yasha. Sesungguhnya Allah tidak akan ampun dosa syirik, dan Allah akan ampun dosa selain itu bagi orang-orang yang Dia kehendaki. Betul tak? Hanya syirik saja yang Allah tidak akan ampun, tapi dengan catatan. Apa dia catatannya, Ustaz? Jika ia buat syirik sampai mati, tak sempat taubat. Jangankan kita dulu non-Muslim, orang Islam pun banyak terlibat syirik. Non-Muslim bila mati dalam kafir, itu memang tak ada nilai lah. Apa saja dia buat baik di atas muka bumi, hatta 1 juta ringgit kirim ke mangsa tsunami, memang dari sudut bagus, tapi gara-gara dia pilih agama bukan Islam, Allah reject tak? Reject. Sebab itu, sebab macam mana dia nak ikhlas lillah, dia sendiri tidak percaya Allah yang disembah. Sebab ikhlas maknanya tauhid. Nah, bagi kita orang-orang Islam yang apabila dulunya pernah terlibat dengan syirik-syirik besar, lalu kita taubat sebelum kita mati, ada harapan tak itu akan balik lagi? Ada harapan itu akan balik lagi. Jangan bimbang. Yang penting kita taubat pada Allah, dan taubat kita diterima oleh Allah Azza wa Jalla.